Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. District katharbingwui vang ngateida Manipur ADC election masāpaimara da UNC na ngavao haira. Rākhara Municipality, District Council kala Panchayat election li Manipur Aam Aadmi Party la nganingra jihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ingwiru L Shimray ina pāmidalei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. 2016 kum Manipur li districts kathar khaikashokli mamayāla, leichingfuiya kaji hāngda district katharbing chiwui vang ngateida ADC election masāpaimara da United Nation Council na ngavao haira. Manipur District Council Bill 2022 wui 6th eina 7th Amendment chili mamayāmana da UNC na phongshoka. Newmai News Network li UNC na pao khamili kahāng, Manipur sorkar eina Naganaobing Memoranda of Understandings 1981, 1992, 1996 kala 1998 da MOU mati shoisāngarok haira, kala India sorkar zangda chikathā district khaikashokna sāzaki kaji stakeholders la Naganaobingli khangasan leira kaji mayāngarok kahaina. Kha chi mashunla Manipur sorkarna 2016 wui khayon tarik 8 thang district shini khaishokmi kahaina da UNC na hānga. Chikum khayon tarik 12 thang Naga Consultative Meet Tahamzam Senapatili kazipda districts shini khaishok kahai chi hanngasakra da tuida tākahaina jiya. Chiwui maram eina zimiksho 139 thang economic blockade la sāya, kala India sorkar, Manipur sorkar eina UNC mi nganinbing 2017 ngaphei kachāng Senapati headquarters li chān ngazek khuikakāwui eina economic blockade chi ngasāmnaowa da UNC na hānga. Stakeholders li khangasan leira kaji Manipur sorkarna mayāda chiwui eina political level tripartite talks chiko shida khuikā kahaina, kala chiwui tuitak mathāda matārang haokada UNC na kahāng district kathar khaikashok chi roll back sāra kajili nganingtitfuiya jihaira. Khikhakha ranu district katharbing chiwui vang ngateida ADC election masāpailākmara da UNC na hāngsanga. Manipur wui rākhara Municipality, District Council kala Panchayat election hili Aam Aadmi Party Manipur Unit wui einala candidate chihokara jihaira. AAP Manipur na pao kashokli kahāng, Aam Aadmi Party North East in-charge Rajesh Sharma eina Tripura in-charge Umapada Luwang Imphal li ungda election chili AAP wui mi nganingngasaklu kaji anina ungkahāngna. Aam Aadmi Party wui eina election chili nganingkhangai criminal records makhaleibingna ticket wui vang AAP Manipur office li misangpaira kajila hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Singjamei Chingamakha Maisnam Leikhaiwui Ward Development Committee shimpam mangāli kapanga bomb kala timer haikasā samphangda ningkashak ngarok haira. Imphal West Commando wui team na Manipur Police bomb squad li ngasolaga apam chili vāda mi marā ngasakla bomb chi ngawok ngasak haira, chili sākazi mashokmana. Masāzi ngasakla bomb detonate kasā chi pung 3 shikha zanga jiya. Police na kahāng bomb chi khipāna haikhami khala matheiranga kha phāshok khavai haophok haira. Bomb haikhami otsak chili makhamayā chitheida tangnao ramnaobingna protest pamchithei haira. Singjamei MLA Yumnam Khemchand la apam chili vāda chiwui angaret vāyangsangmiya. Paona kahāng thākha insurgent organization akhana Imphal Municipal Corporation wui corporators 27li lupā lakh 10 rip poda bomb chi athumna haikhamida leira da ningkhamaong leiya. Khanuithotli chikā khami sāda Mary Kom na Target Olympics Podium Schemes Extension li mazangluika jihaira. Six time world champion boxer MC Mary Kom na Mission Olympic Cell li kapivāda kahāng ajakum sorkarwui Target Olympics Podium Schemes Extension list li awui aming mazangluilu nganuikhameibing kateili apong mikahaoka da hānga. Mary Kom aphei sāzihaida kachāng 10 ngareo ngahānli mazangla rākahaina, 2022 Commonwealth Games Trials li sākaziwui eina Birmingham Games lila mazangrarthuwa, kha ngahārāda phāmei mamānhaira jiya. Mary Kom na India wui vang international stage li torch bearer sāda zatkhami zingkum 10 kahaora, ana sorkarli ningkashi khami eina ngasoda ara nganuikhamei athlete bingna athumwui Olympic ningrin atazan samphangkhuirar khavai apong mingasakngaiya da hānga. Target Olympics Podium Scheme TOPS wui core group li aruirui shanao boxers kathum Mary Kom, Lovlina Borgohain kala Pooja Rani athum mang zangdalei. TOPS program hi mathāmeikap kaji Indian athletes bingli kashungmeikap kaji top notch gear mikhavai haophok khamina, chili sports wui luiramli ngachon khami katom khami eina ngasoda kachangchangwui out of pocket lupā thing 50 kāda zanga. Sports Ministry wui flagship program chili Mary Kom la samphang khareli zanga. 61 kakā Subroto Cup ngahānli Manipur eina Tripura wui worshimbing mangā khavāli zangdalei. Imphal wui Heirok Higher Secondary School kala Jampuijala wui Sudhanva Debbarma Memorial High School khaninina langkai shini eina kachui zatngarokdalei. Kanchuithei ngahān chi National Capital li mayarnao under 14 group stage matches wui games 11 ngareohaira. Aya Heirok Higher Secondary School eina Chhattisgarh wui Ramakrishna Mission Vivekanand Vidyapeeth khangareoli L Bikramjit na hat-trick zang, L Boyomayo nala khani thaisang kala K Tinkle na kala J Likson na avavarip Manipur na langkai shini eina khayui samphanga. Tripura wui Sudhanva Debbarma Memorial High School na The Air Force Schools li langkai shini eina khayui samphanga. Kala Mizoram wui Government Zofingia Middle School nala Delhi Cantonment Army Public School li langkai phangā eina yuihaowa. State wui khayāshilāk kahai paomi Nongmaithem Dipen Singh mawon sākahaiwui maringkaphā Chief Minister N Biren Singh na phongshok haira. Kachungana Kholao Dipen dala kaho veteran journalist Nongmaithem Dipen Singh awui shim Keishampatli kānthui kahaina. 1970s wui eina haophokta paomi luiramli otram ngathārada Kholao hi All Manipur Working Journalist eina Manipur Press Club haophok khamilila zanga. Ana awui mirin katang eina tangda pao khami luiramli otram ngathārāmida athikahai hi ngalei hiwui media fraternity wui vang kashimān kahaka ngasāya da CM na condolence miya. All Manipur Working Journalist Union wui member bingnala Manipur Press Club li kazipda veteran journalist chili khayākashi phongshok haira. Senapatili thumrāda kashine National Eyes Donation Fortnight Program khuikā haira. Control of Blindness and Visual Empowerment, Senapati District, National Health Mission na makhok khami, District Health Society zangda National Eyes Donation Fortnight Program chi Let Your Eyes Live On kaji hina tuikui sāda rungmi haira. Program chi Senapatiwui CMO, District Health Director Dr. Fokreho Pfoze na haophokmiya, kala Senapati District Hospital wui Medical Superintendent Dr. M Sokha la vāzanga. Dr. Sokha na kahāng, program chi matailāk eina thikahai phasā chiwui mik chi donate sāda mik ngapyoda ringda khaleibing mik kathei khuirāmipaiya kaji awareness leikhavaiwui vangna. Corneal li sākazi leida kazā kahai shākha 50wuili akhum akhana khangapyo hi rāshokda corneal transplantation darkar kasānao tarākha leida khalei hi donate sāmi kashap tharan ngapyoda khaleiwui eina kathei kharak samphangra kaji hi hānga. Dr. Fukreho Fulze na kahāng, awor agap akai reikasang hiwui mangā eina ithumwui khamataiya phasākai ngatateida transplant kaji mi akhawui eina katei akhali sangkhuipaiya, kala mikwui corneal transplant hiva ringda khalei mi akhawui eina transplant masāmana, cornea chi thikahai tharan donate sāki kajina da hānga. Donate kasā china khangapeova chili kathei kharak samphang ngasakra kaji hāngda, thikahai tharan donate sāngarok khavai CMO china kasat sanga. Eye donation hi zingkum akha eina thuilaga 70li khaleibingna donate sāpaiya jiya. Manipur Telecom Wireless Department wui Sub Inspector Haobijam Babu Chopana leikhalon rameinao akhali zakshilāk eina pāngkahaowa da otsak chili Women Action for Development na makhamayā panglāk eina phongshok haira. Otshot chi achahon tarik 4 thang ngazin pung 8:30 shikhali kashokna. Zingkum 65 kakahai rameiva chi Ningthouja Mangol Nganbi Devi hoda Tera Khuraijam Leirak-wui mina, ana thangthangwui ringkhavai Tera Lukram Leirak Machimwui shongkharli khai yorlaga okathuina. Rameiva chili Telecom Wireless Department wui Sub Inspector china maliphailaga mitun makhangatun otsak eina zakshilāk eina shaomi kahaina jiya. Chiwui nganaili leikhalonnaobingnala chi kapat chi theida vākhamiya kha mipā china rameiva chili minute 15 shikha kada shaopama jiya. Zakshilāk eina sāzā haokada rameiva chili arishangli khuivā haowa. Hithāda State Home Department li otram khangatha akhana rarkahai thangthang langkaphei rameinaoli makhangatun otsak sāda khaleiwui vang maishi ngayilāka da Women Action for Development na maringkaphā phongshok haira. Otshot chili sāzā kahai shimkhur theisāli Women Action for Development na khararchan kasāla samphang haira. Kala Mangol Manbi Devi wui phasāli sākazā leihaoda leikhalon ot ngasām khavai doctor na hānghaira jiya. Awor thangmeida eina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmi haira. Chithāda ara Yaipro Water Filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirāda lei. Yaipro Water Filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla shākhawuili shākha kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro Water Filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. Ajakum Kangpokpi District wui Outstanding Youth Club Award, Saitu Khambazol Block wui Kholep Youth Club li mihaira. Kholep khawui Youth Club hina yaruiwui vang lunsanlāk eina voluntary ot sāmi kahaili machut khami kasāna. Environment, phasā kaphā, early childhood care, katam kashu, women empowerment, khanuithotwui skill development, yarui khokha kasā kala Nehru Yuva Kendra Sangathan wui reikasang hakkasang ot mangāli Kholep Youth Club china voluntary ot sāmihaida lei. Club chili khayākashi certificate chi Nehru Yuva Kendra Kangpokpi District Youth Officer Ginbiakmon Tombingna Nehru Yuva Kendra Office li ngarānmiya. Agniveer wui Army Recruitment Nagaland lila haophok haira. Recruitment chi General Duty category wui vang sāda mi 4,000 kada vāzanga. Recruitment rally chi Rangahapur Dimapur li haophokda ajawui tarik 15 eina tangda sāvāfura da PRO Kohima, Lieutenant Colonel Amit Shukla na paomiya. General Duty wui eina kapangphoklaga maron maron soldier tradesmen wuila sāvāra da hānga, kala Armed Forces li zangkhavai kapangda khalei chili makhamashung mina hi sāmira chi sāmira da kasi kazāli ngasharlu da PRO china candidates bingli hānga. Recruitment process chili khipānakha khipākhawui influence eina result li sākazā maleimara da hāngsanga. New Delhi Vigyan Bhavan li kharung National Conference of State Cooperation Ministers kazipli Manipur Minister for Cooperation Nemcha Kipgen la vāzang haira. Kazip chili Union Minister for Home Affairs and Cooperation Amit Shah na masowa sāda vāzanga. Minister of State for Cooperation PL Verma la vāngaruma. Kazip chili Manipur Department Cooperation na ot mangā khuikahai maramli Minister Nemcha Kipgen na hāngchitheida Manipur wui cooperative sector reikasang hakkasang shongzali zatda lei jiya. Centre wui Ministry of Cooperation na katom miakha Manipur Cooperation Department nala hotnada state wui cooperative societies li mathāmei katom khami samphangra kaji hānga. Manipur li cooperative societies 12 kada leida lei da Kipgen na hānga. Mapung phāmei zatkhavai Multi-Dimensional Primary Agricultural Credit Cooperative Societies, PACS wui vang model bylaw semkhavaila sāra da Minister china hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. District katharbingwui vang ngateida Manipur ADC election masāpaimara da UNC na ngavaohaira. Rākhara Municipality, District Council kala Panchayat election li Manipur Aam Aadmi Party la nganingra jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala sokhamiya zimiksho ngasāserranu.